sari kaham jotono no hingkai seng tini haino hai sok paika sini kuya paseng norok jotono sini bayo bo sak hamyang tongmani hingkai koyekdin romai ang joramai ang tongmani kisa norok nukbai khana mela o bini bagani ang kisa dogan rei tongmani je profit mama bono subanani bagai hingkai saiman kha bo norok khana doctor naijakna nangona doctor in khana thana na fer eyaboni bagai ang saimanai dogan tini relia yakarai phaika bono subanani bagai hingkai khana se nang tongo hingkai ba abono je manmani tei lokorok subamani abo milewoi ang bono tini subanani haimani hingkai muktri se paisogya kho ang kahamkai aro miya kisa khorong thangka haipano kokrai abono tini bono yaphano hanai haimata hingkai tabo nini condition bahai ko yagi sagani bahai ingkha condition to motamoti কয়েকদিন bai kaham na hungmano omo yago ko chepai thangbai ke yakung rok fuli tongbai mano boho bai je 20 man phunu mane omo simi kes tongkho go boho go horogo tamjani asom bohok sai phai go thune ngo omo kaise problem asang ka tai ke motamoti yago ke thing nongka kheleng bai ke ta heleng bai kha bohok kisa tong boho bai omo phikung asung phikung kai inti da besis ha ko oro o je phunu mana pro yabo ama besis ha tana ko tapun sai dong omo ka thuimai ama ke inge doctor tai ke motamoti doctor tam hane saka hamnai da doctor ka to 3 mas course paisa de hamnai ni sauta sabai na ja khama merinal lai 3 mas ni course bithi apata to regara kha inge khana ka tam kono test rok da tong na khana test bolte ko report kaise mana tong ko report gaban bo bithi tumna nangana ka boro doctor baite samalai khade inge jafro bithi roma bo baksa 10 din baksa 20 din rohoja amo iko paina nai tong ka taise mana hanai amo hai inge kaise ga to rohoka 3 mas nin rohoka bo to 3-4 amo hai paina nang puta inge apato tabok motamoti susto na inge sori bote sa heleng kata inge belai khe tong thoka bini hammani no bai terek improve tong hai da ba hammana abato kokrai abono sang nono kisa tini jora man khaba sobana hanai haimani ta euro 10,000 tong do inge nang kisa sobana rokno hambai re dedita awon sanam songo tabusu jor tei to ang je amsugani sori je supano je komi gaw joto lukuni ana to 1 টাকা bo koroi ang kubi kong sona joto lukuni rese apsupono ka ar buskango bo tabu je naijang nang dongo bo lukuni tai kisimi se tongko yago ngetabi ko daran nang je rofai ka omo wai kisa suwe na haima to omo haika babu nai gara na ta to ka hambai lukuno ano nai no haino tebo sini buku barono nai kan to belang chana abono bo hambai rekha tei ang bo bininge hambai re siwana jotono no hambai rewa abo haike sang thansa kai soba laimani bising tei bini loge sang tong laimani abo nebagai jotono no lokorok no hambai rewa norok je suktui sini koya paseng bini bumung kai to mukesh soi ngai mukesh sangga to boyasak sini abani parawo kisiru ta paseng hanai ma hino ngai bo sangno bongni short film ni bising tei ko ma entertainment ri tongo sang jora sele puro bokha kosto nang puro am hai ko ma sini din hamya mot hamya rok tong ngai bo bai muk thangang tak bai khai 3 bar ma lai kha sikang kalbari thang puro ga puro to kaham kai kok sai ma lai ya sini ta khok bisal ne kam ba puro sori kisa ngai tabok monai ja khai no kha belai kha tong thong ta khorang ro botai se clear kha ngai sekango hai puro to basai simaya semaliya puro abono joto lokorok ni hamari ta hai deba sang baksa sobai me apano ni bagai sori ka hai deba jani mani sang sori laika ngai je manai rok ba tabuk soba kha ngai angbo ni bagai koyekdin kosto khaika ngai abo joto milibui sang tini bono ya pharai rekhata joto no hambai